Tuh, tuh, lihat, lihat. Tuh, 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 lah. Iya bener. Tuh, gambar peta tuh. Tuh, cakep aja perempuan. Kalau lu dandan begitu gua hebatin itu. Kenapa? Lu bisa dandan kayak itu. Lagu banget. Iya, cakep cakep. Puas kan? Eh, Ya itu kan? ngomong-ngomong dia masuk dari mana itu ngomong-ngomong dia? Pakai segala nanya, nonton aja udah, nggak usah pakai nanya barang dari mana, apa dari mana, nonton aja. Masa saya boleh nyolong, saya bawa kemari? Bukan. Terusin. Oh, jadi punya saudaranya. Iya. Dari waktu bulan habis saya disuruh tinggal di situ. Tapi kalau kata Pak Amir memang itu udah lewat 2 bulan ibu kontrak di situ. Ah, bisa aja Pak Amir bilang begitu karena rumahnya mau dijual. Tuh gosip Pak, gosip nggak mungkin, nggak mungkin. Gosip. Kalau gosip saudara ibu. Gosip itu gosip apa? Gosip saudaranya bodong. Lah, saya mau jadi gosip. Kok iya. Gosip? Kalau memang keadaannya begitu, yang usir ini Mali. Mali yang datang ke rumahnya saya. Rumah Pak sendirian coba. Bodong. Ya Pak. Tanggung jawab. Saya juga kalau sampai nggak ketemu si Mali, penasaran saya orang dibikin luka begini hatinya Pak. Jadi kalau orang diusir begini aja, kalau orang ini nggak ditempatin lagi kan nanti dia kemana pergi? Betul Pak. Iya. Saya sedikit banyak kan Pak, perabotan saya ada, Tuh, barang perabotan. saya ada. Tuh, Coba. coba. Kalau saya Perabotan pindah itu. begitu aja saya. Siapa yang bawa nanti barang saya, perabotan saya? Siapa yang bawa? Lakinya kalau ada lakinya. Lah kok laki saya? Sekarang ibu selidik, saya juga mau cari si Mali di mana adanya. Membikin susah orang. Iya, mentah-mentah kita janda, nggak dipandang sama sekali. Itu. Sama anak janda dua-dua, Iya. digituin aja. Kalau saya punya laki Pak, laki saya nulungin nyari Iya. tempat di mana, yang usahain. Tapi kan saya kagak punya laki Udah, berdua udah, Pak. udah. Pikirin coba Pak, Udah, tenang, pikirin. tenang, Bu. Tenang. Saya kagak punya laki. Oh, Betul. begitu aja rumusnya. Selidik si Mali di mana adanya. Di sini, tapi jangan terlalu dekat begitu. Saya penasaran orang mau bikin susah orang, Pak. Lu tenang, nanti gua cari si Mali. Bodong, bodong. Nggak usah. Ini darah lagi emosi. Emosi. Emosi, Pak. Pokoknya Bu Nori sama Bu Ati tenang. Persoalan ini sebab menyakut masalah bodong mantunya, mantunya, si Benar. Mali. Jadi nanti dia yang tanggung jawab. Tolong ya diusahain biar dapat pesangonnya. Jangan. Bodong nanti yang ngurusin. Ya kalau gitu Pak, saya nggak lama-lama di sini. Jangan, Pak. Tolong urusin Pak. Ya. Tolong. Mudah-mudahan bisa. Tolong selesaiin urusan ini saya supaya jangan sampai saya keblangsak Pak. Beres, Bu. Iya kalau gitu semua Nah. pulang. Pak. Iya Pak, permisi Pak. Ah, Lah bibir gua keangi. Misi Pak, Pak mau ke rumah kapan mau ke rumah Pak? Nanti kalau ada waktu. Saya kalau belum ketemu si Mali belum senang. nanti kalau ada waktu. Waalaikumsalam. Nanti dia nyusul ke kelurahan lagi nih gara-garanya nih. Si Mali, Itu Bu Nori. bisa kalau belum ketemu sama si Mali. Terus Belum ketemu bodong. Itu mah pura-pura. Ini Bali katanya mengusir dia, perintah dari Pak Amir. Katanya, Nah, sekarang Pak Bodong ini tangani supaya tahu siapa nih yang sebetulnya. keluaran dari mana omongan ini? Ah, ah. Apa dari si Mali? Apa? Namanya Tuan Wenstar Menashaiden. Artinya apa itu Mali? Nggak tahu, nggak tahu. Pakai nanya nonton aja nggak apa Mang? Orangnya cakep-cakep banget, dipedet apa gimana nguatin itu Mali? Ya ampun, di TV dipedet. Tuh ninja. Gua tahu ada pintunya ya, ada pintunya ya. Kalau ada tamu jangan norak begini nih. Saya yang malu. Ya bukannya norak, gua mau baru lihat juga Mali. Tuh liatin, liatin tuh. Nah ini jalan terus kemana Mali nih? Mana? Nih jalan nih. Ini? Ya. Jatinegara. Aduh, bener-bener parah amat sih Mamang noraknya sih, Mang. Lah iya lu makanya belum nggak tahu aja, gua lihat juga Ya baru. berisik amat sih. Wah, bekai, bekai, Bang, bekai, bekai. beklai. Bekai. Ya Allah, cakep-cakep banget perempuan le. Ya Iya, masa kayak Mamang jelek. Bisa aja. Wah, iya. Lu mah enak orang laki kayak pada nonton gua mah belum rapi. Lah iya bener itu. Ya. Lah, itu bisa lari. Itu ada anjing. Dari mana masuknya itu dia? Anjing masuknya. Iya. Nah dari sono dari kolong balik, mari. Itu emang filmnya udah jadi di situ, Cing, Mang. Lah, noraknya parah amat ya. Bukannya norak, gua nggak ngeliat anjing masuk ke situ, datang-datang udah numpuk di situ. Adegannya ceritanya dia nih, ya, ketiup angin, angin topan. Jadi maksudnya jemerari nih, ditulungin sama anjing. Dan angin nggak ngeniup kemari bahan ini. Kita mau jadi kata nonton topi jadi berantem aja bertiga-tiga. Ini dia ngapa yang gebuk nangis aja? Hah? Yang gebuk nangis. Giginya sakit. Tuh lu lihat tuh. No. Ini bocah sering nyuruh masuk, ya itu bocah. Bapak tuanya. Ah. Resinya nggak ada, Cik. Hah? Resinya. Dia colok aja ngapa gue pengen nonton. Mang, makan, Mang. Iya ya. Nggak ada film Andia apa? Apa? Nggak ada film Andia apa? Apa sih yang Andia, Cing? Itu yang anak-anak sedang resep sekarang, film apa sih namanya? India. Iya. Ya, saling bohong ini. Lah film India, Andia. Beneran aja dikit. Makanya bapak lu tuh, kita udah bersyukur sekarang. Rezekinya Mali, rezekinya kita. Kayak namanya berkat doa empok itu namanya itu Mali. Si Wali makan roti aja dicetet. Diapain? Buset, roti dicet. Apa nih? Emang tembok. Aduh. Mana? Tadi lu bolehin apaan itu roti? Ini emang aduannya kemarin nih. Jadi kalau rotinya ada, timpalannya sama ini. Oh, emang apa namanya itu? Baca. Enggak sekolah mama ya. Kagak. Gua Makan coba ini buka nih. Nih, buka cing makan cing. Apaan ini dia? Pakai ditanya makan aja. Emang ini hitam-hitam itu kagak pahit ini? Kagak campur areng. Areng. Bahannya dari areng. Tuh, lihat. Tuh, lah. Iya benar. Tuh, gambar petak tuh. Tuh, cakep aja perempuan. Kalau lu dandan begitu gua hebatin itu. Kenapa? Lu bisa dandan kayak itu. Lagu banget. Iya, cakep. Puas kan? Itu Ya kan? ngomong-ngomong dia masuk dari mana itu ngomong-ngomong dia? Pakai segala nanya nonton aja udah, nggak usah pakai nanya barang dari mana, apa dari mana, nonton aja. Masa saya malah boleh nyolong, saya bawa kemari? Bukannya begitu gue curiga, kan namanya bukan apa-apa ya, kan banyak udah bangku, lemari, lah TV gede kayak gitu. Lu jual apa? Kan gue punya banda apa-apa kita. Manusia kan yang penting udah mau usaha. Bener, Li, Iya bener, kan? Li. Iya. Biar kita tonggang-tonggang setiap hari nggak usaha, rezeki nggak akan datang. Ya itu kan berkat doa gue juga itu namanya empok lu. Ya. Dari dulu lu jadi maklar rumah, lu udah ada dagingnya kali, Li. Emang tadi tulang mulu. Ngomong aja. Bukan, gua nggak perilangan lu namanya jatah sama gua. Gua kenal sama makan ikan kaleng kan sekarang. Ini ngomong-ngomong, udah ngantuk belum? Belum ngantuk emang apa lu? Amang sih udah ngantuk belum? Belum emang? Emang mau kemana lu? Saya besok mau ke kantor pagi, ada urusan banyak. Iya. Banyak urusan yang lain, perlu saya selesaikan. Saya mau tidur dulu. Tidur. Tapi TV matiin ya. Mari. Ngomong-ngomong matinya apain gitu ya? Siram. Wah, goblok juga lu. Karena matiin TV disiram. Lah kan dia yang ngerti pengen Dipukul, dipukul supaya mati dipukul. Dipukul TV-nya deketin, nanti kan kabelnya koset ke bang semua mati semua. Bang bagaimana? Ini kan ada ininya tuh. Ada remote-nya namanya, ngerti remote. Tuh. Kagak. TV dipegang, remote pegang, dicetet set mati. Wah, jadi kalau itu dipincetin? Ya, dipincetin kan pada pegel dia nih. Pada pegel dia nih. Bukan dipincetin, dipencet. Dipencet. Tuh, tangannya tuh, liatin. Tuh. Ya. Ini kemari, Ya. ini ke sono, thread mati. Lalu dia masih nggak ada aja lu. Ya orang ini belum dipencet. Oh, belum. Lo kalau lagi ada malir tuh bisa nyetel ya. Ada mobil, ada mobil. Ada mobil, Mari. Wah, Itu kebentur mobil gua. Lah ada mobil di TV geser kemari. Emang ngapa, Cing? Gua takut oh, ada yang gede banget mobil lu, gua takut seruduk mobil. Itu mah ya bener-bener itu mobil cuma disebutan itu kagak bakalnya. Dah gua gampang. Gak ada mobil di TV kenceng banget lompatnya. 3 hari emang mampus lu nonton TV. Udah ya? Ya dah. Kalau mau disetel apa ntar, Iya. jendela jangan lupa ditutup, ya. Tutup. Oh, iya. Dia bisa nyeplos jendela dia. Maksudnya tiada maling. Ya, saya mau tidur. Iya dah, iya. Hati-hati. Iya. Tuh. Baru hebat si Mali tuh. Nah iya baru sekarang nama kelihatan dia itu. Duitnya namanya ada juga. Ya ada buatannya namanya kita nggak sia-sia. Ngurusin si Mali dari masih kecil.